Аныҳәа хада аԥхҭа иалараанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡ ала игылоу абаҟа амҵан. Иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Анаҩс ииасит аныҳәатә хәҭахьы. Уи аартуа Кәтол ақыҭа хада Вахтанг Кәарацхелиа еизаз ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аманшәалареи. Иахьа Кәтол ақыҭаҿы ааԥынреи аџьеи рныҳәа зхала зырхәыз зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, абзиара Анцәа шәиҭаат, ажәлар анеиқәшәазаалак, аус бзиа зеиқәшәалаат. Хашҭра рықәымзаат иахьатәи аныҳәа мҩаԥаҳгаратәы иаҳзаазҵаз, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа. Иахьатәи амшныҳәа шәадныҳәалаз, ҽаанԥшӡала шәнеилааит. Ари жәытәнатә аахыс, Асовет Еидгыла аныҟаз аахыс, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ҷыдала иазгәарҭоит амшныҳәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, хаҭала сыхьӡала, аминистрра аганахьалагьы, араион ахадара, ақыҭа ахадара. Беслан Аԥхазоу, уҩызцәа реиҿышәкаауа аус даараӡа ибзиоуп, ишьахәуп. Ари ҳажәлар рзыҳәаноуп. Ари жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара иадҳәалаз даараӡа акрызҵазкуа усны иҟоуп. Кәтол ақыҭа аҽырҩрақәа рымҩаԥгара атәыла ахада иазоуижьит 150 нызқь мааҭ. Иара убас араионтә биуџьет аҟынтә иазоужьын даҽа 150 нызқь. Иаҳзымҩахыҵыз ҳқыҭаҿы иаҳзааиз, ҳныҳәа ҳацымҩаԥызго, егьырԥсоу арыбжьара ибжьанакыз аԥсуаа жәлар иахьа ишәымоу аҩыза агәырӷьара аизҳара ҟало, аԥхьа Кәтол иалагеит Очамчыра араион, уажәамза 8-9 рзыҳәаны Дәрыԥшь иҟоуп, уаагьы агәырӷьара ҟало, амашәыр ҟамло, аизҳара ҟало, хьӡыла, маншәалала шәеиқәшәо, шәгәырӷьо шәшеиқәшәаз еиԥш, шәгәырӷьо шәҭаацәара шәнеиуа аамҭа Анцәа ишәзааигааит. Аҽырҩрақәа хацыркын иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала 1000 метра аҭыԥантәи аҽқәа рырҩрала. Араҟа актәи аҭыԥ агеит Кәтол ақыҭа ахаҭарнак Саид Бабаглы иҽыҩ. Аныҳәа иалахәын акомандақәа хԥа: Кәтоли Џьгьардеи, Кәыдры захьӡу Уарча ақыҭа акомандеи. Аҵәеигәыдҵараҿы раԥхьатәи ахәмарра аадыртит Џьгьардеи Кәыдри ркомандақәа. Араҟа 13-10 ҳәа Уарчатәи аспортсменцәа аиааира агара рылшеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху акубок агаразы 1600 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдырҩуаз аԥхьахәтә ҭыԥ агеит Аҷандара ақыҭа ахаҭарнак Ҭемыр Чхабелиа иҽы. Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху акубок даԥсахеит Кәтолтәи аспортсмен Инал Гәаланӡиа. Убасгьы иара аԥхьахә игеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала имҩаԥгаз аҽырҩраҿгьы. Ҽыла ампыл асразы еиқәшәаз Кәтоли Џьгьардааи ркомандақәа рыбжьара ахәмарра мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны, аха аԥыжәара аԥшәмацәа ирыман, 10-1 ҳәа аиааира агарагьы рылшеит. Маи 1 аныҳәа Кәтол ақыҭан иазгәарҭоит 2012 шықәса раахыс. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.